Mémé, Bapa, rahinané mangkin titiang jagi masekolah ring SMA 1 Bangli. Tiang nunas doa lan restunyané, mangda titiang dados napi sané kaaptiang. Eh, sagetan ba kelas 11 gén, no? Aja, sagetan ba telah liburé kalau sing puas, bin man libur royok organisasi gén. Aja, jeg liusan gaéné. Ya ngorin, ya aku sih bubuk gén cuma. Mending Nindya kijo gak nih? Kijo man, raga jumah gén, terus rena melajah jak orang tuané. Soalné nilai semester raga néné nyenikang. Adi, Cil, nilai ragané paling longo, paling gedé no, juara umum, Bim. Eh, guru, guru. Pada asana. Panganjali. Om Swastiastu. Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit, punapi gatrané? Becik. Niki Ibu kasarengin olih silih sinunggil sisya pindahan. Ngawit saking mangkin ipun lakar masekolah iriki lan kagenahang ring kelas alit-alité. Inggih, suksma antuk galahnyané. Titiang Komang Trianti saking Bangli. Sané mangkin titiang jagi masekolah riki ring SMA 1 Bangli. Tur titiang seneng pisan kacunduk sareng Ibu Guru lan timpal-timpal sinami. Pada asana. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi, Santi. Hai Trianti, raga Novi. Hai Novi. Eh, liusan. Ini catatan ragané ya? Apa né mara baang jak Bu Guru, Bu? Catet raga mara. Lengkap sana. Eh, ini sih tugasné baang jak ibu di papan tuh. Saget ba ngaé lo. Mara rajin sih ngaé. Eh, aja, kenalin raga Putri. Hai Putri. Eh, Tri, raga Adin. Hai, Adin. Tri, ajain dong, ya sing ngerti no. Ané kén. Nih, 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 nih. Oh. Kéné, kéné carané. Nih, roh. Tinggal masuk-masuk aja nilai nih. Kalau buat tawang nilai X nih dua, berarti tinggal masuk aja dua. Berarti sini dua. Terus terus nih sampai tinggal jumlahan gitu. Oh, ngerti, ngerti. Tadi ada dua kesan sih. Ah, biasa kan sih. Eh, tawang murid pindahané minggu lalu tuh, dua ternyata ya, no? Iya kan sih, itu Yanti itu. Oh, mula dua dia aktif pisan di kelas. Bah, eh, bisa iya jadi juarané. Ah, bedak deh. Nyén nih ngitungan juara. Man 10 besar kayak bukan anggo. Jul. Min, min. Nomor lima, nyén jawab. Mana Trianti? Lu maju. Ini kan caranya. Oh, ini aluh kok tinggal tambahin kan. Jadi kalau misalnya pangkatnya dua, oh. Tinggal tambahin kan satu. Nyak, ya tiga ada nih. Walah, gitu. Gitu ternyata yang ngerti di mana. Ya, boleh tuh. Eh, Tri, kamu cuma juara. Tri, 100. Halo, Mi. Halo, Gek. Engkén handphone, Mi? Eh, méméné bin makelo ka jumah. Ingetang seleg seragam nyén melajah. Kayangé pang dadi nak sugih nyanan méméné bo lacur ka kéné. Nah, Mi. Da kanti tuun nyén nilainé. Eh, tapi engkén Trianti, Bi? Be sadar yo? Ondén, ondén sadar yo, uling ibi no. Eh, udah, udah, bisa kita di. Aja, ibi kesian menu yuk. Cek tiba-tiba udah gedé langsung pingsan. Eh, sing nyén kena cetik tuh. Gitu asal dingah-dingah. Apa né kecetik? Ija ada nak buduh nyetik anak. Apa né? Kléng, né buané orang cang. Kéné apa jeneng cetiké? Ujang nyén, ada bisa di tasné. Ganti, kenal raga apa sih? Jelas kenal lah, kan kita sekelas, Yu. Bercanda. Eh, kan yang nyiapin ulangan, belajar bareng nih. Tumben eh, tapi maki. Yuk, yuk. Nih, engkén sih carané? Oh, né aluh kok. Nih, kali pangkat nih. Kan ini satu tuh. Tambahin kayaknya satu, bo dua. Itu gini kok. Oh gitu, gén. Nanti alusan nih. Yang kita tulus melajahinnya pasti aluh deh. Bisa, gén Trianti nak. Eh, Nindya, ada sing tan melali jak kita, main melali cepok-cepok. Kéné apa rerama ragané to sing tan ngoyong jumah. Sebilang nélpon terus raga rena melajah. Apa nilai ragané to setata luung. Ajak raga to terus dadi juara satu. Itu sing bangun melali, raga harus terus melajah. Sing ada lénan kén melajah. To ané makada raga to sing ngelah timpal ajak melali. Tapi kan nilai ragané belum jani. Mai minggu néné melali. Ayo, mai Nindya jak Trianti, mai melali cepok-cepok. Eh, asané raga sing ngidang deh. Raga nulungin iwak ragané soalné no. Memangné rerama ragané ija adi mau sejak iwak? Eh, sebenarné rama ragané pengalain. Nah, sing engkén. Yang mana orang ajak iwak ragané? Ajak raga melali ke pantai ramé-ramé nih. Mai, mai kita ke pantai. Eh, Trianti, teleh, teleh. Ada lomba nih, hadiahnya gedé san, masih bareng nih. Coba teleh lu. Ayo, Ki. Yuk, yuk.